Idol John, go ahead. Manarimaan at ti panakaidalan tinayad nga investigasyon. Iti napasamak apan nakakabkabil dagiti dua a menor de edad iti barangay Kalayab iti syudad ti Lawag. Segun na ti Lawag City Police adan ana i-record iti Women and Children's Death Protection daytoy abanag ket isudan ti akin na sakop ti panaka-investigar ken panakaidalan iti husto a proseso. Daytoy ket kalpasan ti papan panagreklamo ti naganap dagiti dua menor de edad nga agtawen na ti 10 ket 7 ken 10 ket 6 pakaramanan ti panangilaw Lawag da akas biktima iti si Bubukel a napasamak. Imonan adimala na ti medical legal ti Barito gapo kadagiti sinagaba na kadagiti may pagorop 5 nga individual ket mayor uray laeng nga ti resulta iti eksaminasyon. Di mataga ti inana ani Mrs. Alviva Tuyong ket impeksana ti nasakit launay anam sa akan na ti anak na ken iti kaanakan na sa dinoporsigido daytoy nga gipila ti reklamo tama nga nakarkaron to na ti pumay anday ti anak na. Saan met pe nagtimek dagiti 5 ang may tudtudo suspect iti daytoy panagkabkabil pakairamanan ti anak ni Kapitana Marvelin Padayaw. No pay kasta saan pay nga naiuli daytoy iti Ana Idol John, pakiulit tay anak ni Kapitana Padayaw involved ka dati pam naganan dati gulo? when isupe daytoy may tudtudo Idol Bernard nga ng kabkabil kadagiti menor de edad. So adult nakabil nga minor de edad? Duwa da Idol Bernard. Duwa. Ti pang ano nang imon una ka detoy nga nang una nang initiate iti panang danog ket detoy mismo nga anak ni Kapitana. Negative saan damit nga maitudo no sinot imo na Idol Bernard nga nagrarangasan da nga min nga 5 deti Barito Idol Bernard idin taga nawamet deti babae nga menor de edad indramramanda nga panakiya dandanog Idol Bernard. Talaga mga naganan napakaruan no kasi question apay nga rod in record da When adang rod deti nag-circulate pa yan nga video Idol Bernard. Deto yung buyaek. Apay nga rod naka-record. Dito ti mausara ka sa ebidensya Idol Bernard. When ngem di ba kinabil da apa in record tapos close dati pa naka-i-record kas na chamchambaan da nga naganan chamchambaan da dati tao nga naganan madangran kadagiti nga gundaway Idol Joan when nagsubli ngamin deti Barito Idol Bernard imo na pa na sinublianan deti vape na adanti mo na nga nang sagid kanya na nga maitudo no sino that time ata nasipnget kadito yun panagsubli na ito yung agawid da kuman ison deti video nga naalan Idol Bernard. Anat nagriririan da Idol Joan nagrugyanan na may panggapti When saan nga saan nga mai-consider dagiti ubing nga dati basol da kadagiti ano nga rod nagtripan dalatan DJT rumrumwar Idol Bernard nga napag-tripan da Idol Bernard. Danugan dala ti awan anyaman na kasay nakita dalang kasay trip dalang amang danog kasta when atamapan sublianan deti Barito deti vape na awam ti sasauna at nang liklik pa deti nga nagna kadeti sangwanan deti pagkiinuman deti may isang grupo ket idinta agsublin kadeti lugar nga nagapuanan na sumatenti pa ng dikalot da kan kuana Idol Bernard. Kasi deti ano na ganan ti pagarupen dakat ka sa malalaki nga agsubli ka sa kasay. Siguro Idol Bernard adan deti amo maten no lalaki ko na tayo ket deti kaslang kinursunada. Wan, kinursunadaan kaday sa amin. Deti napatugaw nga nakablo iso na mula deta. Adati may sa ijay nang anawa tapos dinanog damot iyan talikudan na. When deti paunay makitan deti pa nagdardara ti rupa na Idol Bernard. When ko nga ma-share deta rupa na nga in half ko lang ti rupa na at agungat ni Meta nakas pagarigan ngam deti Rumble isut makit-kita kadito agunda adut involved duwa DJ na ipatugaw deti may sa napayla dinanog ket nakatugaw lang nga ruden. When
Tapos kunam tatay, involved iti anak ni Kapitana, di tangay kabungaan. Ay na, Kalayab. When Barangay Kalayab, Idol Bernard, isut ti maiya tudtudo, Idol Bernard. Isut may tudtudo, iso na ba ti grupo, di kiti dumandanog? When Idol Bernard, grupo da. Grupo ti dumandanog, saan nga, di kiti grupo ti biktima. Di kiti duwa nga nadandanog, taga ano di kito, taga Kalayab mo lang. When babarito da Idol Bernard, David. Suno taga Kalayab da amin, hasaan damot nga bisita, akit adati old grudge da di kitoy, Idol Joan. Agambudan, kin ayuyang da, Ha? hindi tinga lugar, Idol Bernard. No nagaammo da, na may pagarop nga nagawan DJ vape na, pagaropin na nga rod nga ada nangala, kadigita mo lang nga grupo. Mabalin nga tayo, Idol Bernard. Di ba kasi ko, Alger? Baka mo't ki di pagaropin na nga inlimang da, DJ vape na. Haan ba't nga kasya, Idol Bernard, at na nga dinanon dedi. Ayan. Limabas na lang. Isa nga group. When nilikli ka na pekit di, Idol Bernard, tapos no saan nalaeng nga madalapos ida kumbaga. Nyem, kinarit mat, di kiti naka-umin-inom. When? Bartek nga ro, di kito, di under the influence of liquor, di kiti lima. When na barbartik da na, Idol Bernard. DJ kinabartek, da pinagtripan da, di kiti dua. Mabalin, Idol Bernard. Anaro tatan, mapaya banda iti PNP, ibarangay da, detikat ginibit ni Apo Kapitana, gapo ta involved ni anak na, digid lupon ti barangay, ti mga tratar katakwada. When i-endorsar nga ro dito iti uneg ti barangay, no saan laeng nga matratar isuntol dito panakayuli na iti Women and Children's Desk, Idol Bernard. Ay Apo, gugulo ti ububeng. Mano tatawan di kita, Idol Joan? 17 and 16, Ha? Bernard. Puro da minor? Kita sa da pala ba DSWD? When? Ti anak ni Kapitana, minor? Negative, panglakayanin, Idol Bernard, at dapay dagiti barangay tanod na may pagarup nga instead nga aganawa da, so dapay ti nangdangran, Idol Bernard. Ada pa deta? Digad pati tanod na kiramraman? When, Idol Bernard? Digad ba investigar data dita ngay barangay Kalayab? When, dati pa nagsasarita da, Idol Bernard. Nga minapditan tayo, awan pa dati kumbaga buuda nga sagsasarita, Idol Bernard. Now, anamot ti komento ni Kapitana? Negative, awan ti nagbalin pa nga reaksyon na kahit ti agpa-interview. Ngum ti na ang naudingan ako na. Apay kat area of concern na detoy. When, awang nga rod, Idol Bernard, laeng... Or baka ginhibit mat, gapo ta involved ti anak na. Ay so nga rod, Idol Bernard, tatati plastar da iti barangay Kalayab. Ay sus, Ginoo. Kalayab is the barangay of the mayor also, no? When, Idol Bernard? There's kabiling in... Kabiling? Nagaglaok ti Ilocano kada. There's kabiling in the barangay of Kalayab, Idol Joan. Isn't it? When? So what we're gonna do with the home of, or the barangay of the mayor, that there's kabiling there? Iso nga, tigiti masiknan, iso danti nakaimpaimaan na detoy. Luhan nga matratar ni barangay, iso di maka-intervene dun ti Philippine National Police, Idol Bernard. Yeah, that's why I am asking, because that's the area of the mayor of Lawag City. And then, is the mayor would like to urge the PNP to investigate further the kabkabil in the area? Napanmitin nag-report dagiti naganak, Idol Bernard. Sila ingin maiuray no ananto ti resulta na iti uneg ti barangay. Ken iti biyang ti. Ken damagin tayo man ti side ti tonggal maysa kadakwada no ana ba ti rason apay kinabilda lang sige da nga kinabilda gapo lang ti influential sanger nga ta or nagkarkarit mo detoy nga ubeng di temot ammo di amen. When, Idol Bernard. Ket ko namot nga na aganawa ko man digiti kagawad nakiramraman da pay tirambol. When, Idol Bernard. Sos Mariosep. Okay. Any more, Idol Joan? Di pay laing tiya damag iti barangay Kalayab, iti syudad ti Lawag, kadway 99.5 Lawag, Idol Joan 15 Katak, or